Ces kuv yuav haus mis ntau luaj tseem dag qhov no thiab ntuj, ub tsheb nrov nrov los lawm, puas muaj neeg pab kuv ne? Thov pab kuv os. Tij laug thov pab kuv thiab, haus mis ntau dhau dag qhov no. Los cug tes los kuv mam pab koj. Ntsej muag tuag, tsis pab kuv thiab tseem los nyiag cov mis haus, ntsej muag rub kuv na, ntsej muag pab kuv na. Pab kuv na, pab kuv na. Nej peb niag koj tseem nyiag kuv cov mis haus tas, nej tsis kam los pab kuv thiab, siab phem. Tus nej mas yuav npam lawm. Ntsej muag dub thiab dawb, ob ntsej muag dawb thiab ntsej muag dub. Koj pom khib na, peb muab koj cov mis haus tas na. Peb pais lawm. Peb tsheb nrog paj lug xwb os yawg, peb nyiag lawv mis ntau tiag tiag os yawg. Tu siab kawg nkaus tseem tsis muaj twg pab kuv thiab. Ua os yawg, peb rov qab mus pab nws as, peb muab nws cov mis nyiag haus tas lawm, rov qab. Txhob rub kuv poj niam, ntsej muag dawb. Laiv lawm, pais peb mus. Niag tsheb los lam caij xwb, khiav khiav pob tw nrho paj lug xwb.